berbahagia, kita sudah menyaksikan bersama-sama kedua anak daro dan marapulai. Lihat sini, Pak, ya. Satu, dua. Sudah disandingkan di kediaman Bapak John Alfian, Sultan Saidi, dan Ibu Mary, yang mana kedua mempelai ini akan diarak. Silakan.